Kiban. Ijang jang ijang ger aras, ijang jang ijang ger seriang entut rara roti, sebilang entut pesu tai. Cae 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 itu itu bat itu bong kopyak yak kopyak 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 yak kopyak kopyak sedih kincing kopyak empeng jepuk nyungkling kete bolong. Saja. Linggih, linggih, nggih. Kebatan petén nggih. Sandal, koran, nggih, nggih, nyanan menék semuting. Aduh. Inggih, sadurung lantur ngaturang ayah. Om Swastiastu. Asal bo Calonarang, sing di Jojo. Jak sing jo di Gianyar, sing di Tabanan, sing di Karangasem, kasal suba Calonarang, jak pasti ramé, pasti. Coba prémbon ada ini, liu-liu ni mabalih jak papat. Malaysia jak pemangku kan. Tu lian lek sini ngalin tu. Tapi yén sampun Calonarang Ida Batara tedun napak siti, wih, luar biasa. Ramé, pasti ramé. Karena napi? Karena Calonarang nika dija-dija pasti. Nggih, tepuk tangan, tepuk tangan, mana cepok naik. Nggih. Penten, penten madu ngunjang apa nya sing ngomong kita itu gitu. Aduh, aduh, boleh tidak ada ayah manggil iki malih. Duh, demen ati penyanggra duwé luar biasa. Tepuk tangan dumun ring penyanggra. Iki mau jati-jati uning ngajegang Bali, ngajiang pragina bisa. Wih, pico bin siapa nunas pico. Konén melah jit pragina negak di karpet itu sakit sret kopi itu. Konén nunas kopi sret jaja petang ingka bener. Sepanang nunas pico. Bin laku Ratu Betara bené ané ngicén pico niku tuh PKK ijo laku ibu di baju kuning tuh maru ngena. Pilih no kalau ning ngicén nunas wédang niku PKK né jit paling gedé. Aduh, aduh, boleh nih ibu, lu ning jit gedé, apa kapar gedé. Wah, kelipuh, kelipuh, kelipuh. Pada seledé kapar misi kopi tetelu. Gedé nang wadah. Tapi terus terang, kali kasal pengraosan PKK, kasal ngomong-ngomong masalah PKK, mangkin ampun sedang tren PKK. PKK sedang naik daun mangkin. Makanya bajang-bajang out, PKK maju. Dijo tak kita mangkin. Ampun ngraos di kota, di désa, napi ten wénten PKK. Sekogong PKK. Maju. Pesantian PKK. Sami. Mangkin yang terakhir yang ngetren rejang renteng. Iki mun wénten rejang renteng. Pasti si malu dini. Di désa yang si duri. Paling teori ya. Ayo rejang renteng, be kalau kurenan dia ada di ketuané, Bu. Kurenan dia ada di kelian rejang renteng. Boren latihan 3 bulan. Selit sanjo latihan 3 bulan nih. Semengan latihan, tengai latihan, peteng latihan terus gitu. 3 bulan. Orang yang lah kucit ukut mati makenta cuma. Kumpul kali latihan, latihan rejang renteng. Wéh, ratu di Kalmanggo ben, wéh, ampurung tiang otang kurenan tiang bedik nih. Gus ngar kasih niki ampun. Odal di Pura Puseh. Manggo mau coba rejang renteng. Jani ke Manggo nih, uling bisanyo besi nyak pules petani. Kurenan dia nih. Kadén nak kal nglamang maan ngigel sing. Kadén nak kal nglamang maan ngayah sing. Sing nyak pules matané nglamang kal mapayas. Wih, orang kurenan tiang kal ngigel jam 8 peteng niki. Ling jam 10 semengan buka salon. Mapayas. Jam 12 mulih, omang kucit ngamah. Orang tiang sing sombong, kurenan tiang omang kucit ngamah, nganggon bulu mata. Nganggon merah pipi, mau lipstik, nganggon sanggul, natat maman kucit. Wih, lo pejalan nih, ngedepek sanggul nih, natat maman kucit, kan dia ada apa adanya di gelogor kucit nih, meriok maman kucit, brio, bengong, kucit nih. Ngamah si mama nih. Tungkul bengong balik kurenan tiang. Tapi seget lisiknya ada apa tujuannya sebenarnya kurenan tiang ngayah rejang ring tiang. Tujuannya kal maan ngayah. Gigis ada tujuannya kal ngayah, kal ngajak ke seni budaya, tiang dukung. Kemaon cara jani tujuannya wah besik tujuannya. Pang maan selfie. Sangkal yang ngayah ya rejang ring tiang uling semeng kanti ka peteng tuh pang 60 maan selfie. Baru bangun ba selfie. Majalan ke WC selfie. Ke tegalé ngalih saang selfie. Nah, tren kadi mangkin. Sangkal Bu, ya Ibu, Bapak sareng sami. Ya nak majalan ke pura, ipidan kalau jani ba sing patuh, melenan. Ya nak majalan ke pura, pidan niki atur tiang pasti mererot satu keluarga. Ibu di muka, nyuun banten, natak panah. Bapaknya di belakang, matalang. Pidan tuh. Jani mau mabading 180 derajat nih. Majalan ke pura, mererot satu keluarga, ibu di muka, matalang. Orang nyuun banten, mesti kita nyuun banten. Udah nyuun banten. Sanggul isi amun kucit dia. Konen be misi bungo be suut. Jale orang natat panak, dia natat panak. Lima tengawan misi HP, lima tengepot natat tas. Majalan ke pura ngotes tayung nih. Bilang ada angkul-angkul nak luung selfie. Langsung upload foto nge status OTW Pura Dalem. Tapi nika masih mendingan. Ampura dadong dia jumah banen Galung niki, Bu. Mau kirim mati nu selfie, Mas. Milu nge status OTW Swarga Loka. Aduh, kemon terus terang tiang ampura demen ati polih ngaturang ayah niki kan niki ciri ida dane sareng sami ngajegang seni lan budaya sira malih. Karena yang raosang hidup di Bali ini orang kewah-kewah, yang orang aluh-aluh. Di Bali itu aja jadi raos tiang diatur tiang maro nika mau payas. Akeh atur nih. Kalian di pura mangkin yang ke pura nuju ke pura kengken payase, undangan kengken payase, pakaiannya. Nah kewah. Ampun aja mau pakaian, kadi rasa pakai parfum. Nganggon lengis mi, Bu. Di Bali nak sing dadi ngawag. Harus ada aturannya nika. Yang atur mangkin, yang kalau yang nganggon lengis mi, kalau pakai parfum, nika harus sesuai dengan umur. Sing dadi ngawag. Contoh atur mangkin yang ada nak umur nu cenik-cenik niki, yang naik masuk baru SD lah. Yang nak nu SD niki bau parfum nih ya, ten dados lebihan kin kapur barus. Akal yang tu dah liwat, siuh kapur barus kin baunya cenik betul. Nah, yang sampun masuk SMP, SMA, ABG raosno. Niki baru bau parfum harus keras, menyengat, selak 2 kilo bang bau. Casablanca, Gatsby. Bagian keras-keras nih. Nah, yang sampun lingsir mau duwe rabi, tapi malih sampun mau duwe alit, ten dados kenten. Bau parfum harus lembut, kembali ke alam. Cenana. Jepaka. Jempiring. Nah, yang sampun umur 60 tahun niki wau kembali keras, menyengat. Balsem. TPU. Boreh. Tapi malih sampun umur 80 tahun sing ngidang tuun ling di balai niki pin keras. Mangsit. Nah, kenten yang udah di Bali, raosang sangkalang ngajegang Bali, yang raosang ngajak Bali, saking riki, saking kayun, saking manah. Yang mula kang ngajak nih pala tuh, kewah. Mari mangkin ampun titiang polih ngaturang ayah niki, pih demen atin titiang. Kalau tiang lah timpal, pada ojak tiang orto masih, niki timpal uling juh niki. Agak lamat, lelet, kaneng, kewah saja nih. Kau ngajak ngayah, keping duri gini. Nih, jo keden teluk kotok nih, lemu nih. Boyo bangun nih. Beruk, beruk ngampling sidang tan singkal gading pracicing kruang-kruing baluan lilih gomleng cina kobleng anggo-anggo. puniki nata caca nata biu maginyo. Adi bungut nyantung bungut nyantung bungut kambing kambing nyombo manakan. Adi gedong di Bali besi tanah ira geladi untit untit tunu tunu bikang bikang songkami prakasida. Melai pegedepok, tepukin dedari makonceng. Hei! Ada. Inggih, matur kusuma, le, Mas. Bang, gitu. Terima kasih ngono bahasa Bali apa ya, nggih? Matur suksema. Maturan kesema. Suksema. Nggih. Coba. Suku sema. Ah, suksema. Suksema. Oh, tuh. Inggih, kaping ajengan. Pertama-tama no bahasa Bali apa ya, nggih? Kaping ajeng. Iki kaping ajengan. Inggih, nyomanin. Yé. Ulangi. Nyumunin. Manin. Nggih, ulungan. Ah. Ulangi. Pangpok. Oh. Inggih. Rahajeng pengit Ida Dane. Selamat malam to apa ya bahasa Bali apa ya nggih? Rahajeng wengi. Tapi pengit entut gedén situ. Sing cing entut. Sing. Berarti cang ya. Ah. Inggih, rahajeng wengi Ida Dane semeton iriki ring Desa Adat Penampahan. Wajib. Memang belih keras. Ane benar apa? Pekatahan. Apa dane? Senapan. Betul. Senapan. Apaan? Ring Kedir. Kediri. Ah, Kedir, Bang, Kediri. Kedir. Hampura tiang mriki meju. Juk. Majujuk. Judi. Majujuk. Terus di mana sih orang majujuk? Jukne pas megelekan. Ada. Maju. Juk. Berangkat aja malu. Tiang unggul-unggul ngewénten jero mangku nang mriki benten ampura, tiang sugriwa. Tapi nang Sugro. Su. Aku su. Susun ngene. Oh. Aku su. Ah, susu. Gro-gro. Ah, gro-gro. Sugriwa. Sumbali. Ada. Sugriwa Sumbali itu adane cerita Ramanaya. Ye. Margarana. Ada. Apa Jembrana ya? Ramayana. Marman menyama. Ya. Ramayana. Oh, tapi kan ngelah nyama itu Sang Rama. Gitu. Di Rama, Laksmana, Sinta, Landa. Buku tuh. Buku Gijo. Ye. Buku. W U. W U ku. Kuwu. Ah. Aduh, aduh. Buku. Pangpok. Ye. Kalau wuku kan telung, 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 30. 30 ya. Sinta, Landep, Ah, tuh. Ukir, Kulantir, Tolu, Kedumrek. Ah. Apa ya? Kumrek. Kumrek. Kumregek. Ye. Kumrek. Kumrek. Wariga, warigadian, konyang, sing lapok. Ada. Oh, gadian, konyang kan sing lapok ya. Ye. Pelih ya? Pelih tuh kena Cibarang, kena situ. Warigadian, lén tuh. Warigadian, Banyuwangi. Arah. Apa? Julungwangi. Banyuwangi. Julungwangi. Julungwangi, Samsung. Iya. Aji kuda sih. Sungsang, Samsung. Julungwangi, Sungsang. Sungsang, Gundolan. Apa ya? Tunggolan, Gundolan. Tunggolan. Tunggolan, Kuningan, Gadangan, Barahan, Oranye. Jadi warna lah gua. Banyak berumbun. Ye. Lén. Langkir medang sia. Dasa, 11. Ya. Ayo, kan, Ji. Ci ngorang sia kan dasa. Yé, medang sia tuh, buku tuh. Oh, ya, medang sia. Bujut. Pang, boh. Hah. Bujut, pang. Tuh, bos, suud bujut kan pang, boh. Hah. Pang. Bujut apa? Bujut pang, tuh, gitu. Tuh, boh. Bujut pang. Oh, ya, pang, engkén, ben. Lanjut. Pang, pokoknya misi apa tuh, magigih, gamil. Ada. Nak nginang magigih gamil. Maragih gamir, magigih gamir. Magigih gamir, maragih gamir, bulu uguk. Ada. Siapane uguk? Ada. Di bala ugu, adi bulu uguk gedi. Bala ugu, wayang, kelau, dukut, watu renggong. Iya. Watu gunung, watu renggong. Mula lancar kan, tapi belih ya kan, nak. Pak, Bu, tiang adanne kan wau mlajah tiang Ratu Betara pang gondong 27 ya tiang kok. Tiang niki nak penduduk pendatang, tiang saking Jawi. Tapi astungkara ya. Astungkara, arti astungkara. Tiang astungkara, tiang sampun dados nak Bali. Tiang demen dados nak Bali, kuren tiang kan nak Bali jegeg semere gonjreng. Tiang bangga sebagai orang Bali, soalnya nak Bali terkenal di seluruh dunia, jemet makarya. Tepuk tangan buat nak Bali ya, tepuk ya. Jalan, cuma tiang tugas niki, oh, jalan di Pura Delem. Iya. Berapa? Pura Dalem, Pura Delem. Pura Dalem, tiang ngayah, ngae glakat, ngae sengkui, ngae penjor, ngae tamas, ngae cepek. Tiang mula jumah terkenal, mula jelema ngae-ngae. Ngae kene gitu-gitu. Itu madan tukang gae, ngae mau ngae-ngae. Bang ada aturan, tiang cuma lamun tiang mulih ke Jawa, delok nduk tiang panak tiang di Jawa wenten siki. Si bung lakuran di Jawa. Nggih, wenten siki. Bung panak. Lah panak bo 16 tiban bo bajang. Wih, bo bajang. Tapi putus sekolah teng idang masukin sekolah biaya pendidikan Ratu Betara, senep basang tiang yo mal. Langsung megae kan panak tiang. Dija ya megae? Megae, kadang-kadang megae, kadang-kadang libur gitu, kadang-kadang nelen megae, tergantung bos neng. Oh gitu. Nah, yang penting gajinya lumayan. Tiang sai kirim pis kembali. Oh gitu. 1 juta, 3 juta, tugasnya 1 M kirim. 1 miliar. Sing satu ember mah. Yang sing ngelah ember dong. Ramamu nang Bali ora duwe ember, tak kirim sitok ya nggih. Nggih, Rama kayak tuan. Miliar gitu. Mama men panak di Jawa, di Jawa kayak itu. Di seluler. Oh, di kene dagang HP itu. Sing. Di seluler. Seluler itu kan dagang HP itu. Tapi panak cang sing medagang HP. Men di Jo? Seluler. Seluler. Selalu keles jaler. Ada. Panak tiang ya buang saja di Jawa. Tiang mbok gedebok basang tiang. Hai. Gedeg, gedeg, gedebok. Mbok gedeg basang tiang, mulih tiang ke Jawa dugas niki opak panak ya. Nggih, Bu. Bu, sampeyan niki nyambut gawe sing elek-elek kaya ngono, saiki ramamu sampe entut bubul bangkiang sakit. Ngaingi ketuan ya. Jani mbok kelih mbacang telah truna-truna gen nyoba-nyoba nyi. Papan nyine cepok gen sing kaen. Tidak dua brengsek iki. Sing dadi panak, dadi rama nyoba panak sing dadi. Ane dadi nyen. Waduh, masa panak tiang jegeg tak coba aja buta kalo. Buta kalo, umut iki. Saya cang heran ke, cang punya mulai makelo saja, matimpal aja cai kene, tawang kene. Kalau asal sing lemo ling Bali, ci men. Yang mau ling Jawa. Oh gitu. Asalnya ning Jawa. Kan asal teko kan langsung mapayas ini nunas wedang. Saya masa ci uli ijo. Beli tuni mbok drika yang di sekolah drika ruangan Pak Kepsek yang kepala sek Sing ngerti ya nek nak Jawa sing ngerti. Maksud cang, KTP ci di KTP. Di dompete. Lu masa di jalane ngejang KTP kan lilik motor ya. Masuk kau, umah ci jo, umah ci. Umah cange ijo. Sing ngadong. umah maya. Sik, aduh, kéweh ngomong ci. Maksud cai apa nah? Pelekat ci dija, pelekat ci dija, lekat ci dija. Rumah sakit. Ah. Sik, cang Betara Hyang Guru ci dija. Waduh, ada yang Betara Hyang Guru, kalau guru SMP, SD, SMA itu melah ya, tiang ya. Sik, maksudnya, orang aja. Betara Hyang Guru mara kan tiang meli pelinggih tunggun karang, bisa ya. Kira kija-kija matur, tiang mriko tunggun karang dugas niki meli di Kaplet. Kapal, kapal, kaplet. Kapal suba magelo kan let ya kaplet. Kaplet. Pak, swastiastu, Pak, tiang numbas pelinggih langsung misi Betara nggih. Sing ngawak sing nanti gitu. Ngawak nak ada nak maluan aja tiang belanja munyine patuh aja tiang. Nggih, bener. Pak, tiang meli pelinggih langsung misi Batarane nggih gitu. Wah, itu maksudnya Bataran, Batak itu Bataran adalah ci Betara. Berarti pelih ya, Cik? Pelih, pelih ningan tuh. Oh, gitu. Soalnya tiang lah geginan masih mending di Bali. Apa geginan di Bali? Kadang-kadang tiang dadi menego, luas ke segara. Masih. Ya, gonggo. Iya, gonggo. Mancing nganggo umpan cacing ane ngamah becing-becing. Oke, itu ganti umpane nganggo biu. Apa? Nyaman. Yu, yu. Oh. Kok keto seluk-seluk kantong misi kacang. Dadi umpane? Mancing nganggo kacang. Ning amah? Cang. Oh. Daripada iya kan ngamah cang sing ngamah-ngamah ya. Berarti ganti umpane ganti. Apa, Nggon? Kuaci ya, Nggon? Ning amah? Ci. Waduh. Masa ane mancing ngamah bene apa ya kelaparannya bene. Jelema apa ya bene to? Ada kowe jelema. Lamun sing man yang bisa gedeg di pasih emosi ya tiang. Nggih. Kamu ikan-ikan semua ini, gituan yo. Kamu nggak ngerti perasaan saya sebagai pandika. Hah? Kamu butuh makan, saya butuh makan, tapi jangan makan butuh saya ya. Ah. Cilaka ngomong ya, kowe ngomong gitu. Kok gedeg basang sing nyang amah pancing ya? Ayo nih gitu nih. Kembali seni budaya. Oh. Kalau seni budaya di Bali pun terkenal. Ayo, luar biasa. PKK Rejang Renteng. Rejang Renteng. Kalau alit-alit Rejang Dewa. Rejang Dewa. Kalau tiang sebagai kene buat tua-tua lah tiang muruk, tapi ulah-ulah ya paman ngatur ayah di pura. Oh, bisa masih. Tugas niki ngatur ayah di pura, Pak Jero Mangku Ampura, tiang juk pecalang ya Ratu Betara. Senep ya tiang ya. Ati kaya apa sih bisa juk pecalang? Makidung. Bisa makidung. Makane juk pecalang tiang konden apal. Nak kengken lah nek kidunge. Pak Jero Mangku Ampura, tiang kadek cilik Tukimin Argawa ben dini ben ditu. Iya. Tiang ngatur ayah kidungan ya nggih. Oh nah kemo-kemo kae. Lanjut ketuan ayah Jero Mangku. Kok gagu-gagu ya langsung ngemak meh. Langsung aja. Purwaning ka. Wah. Langsung pecalangne makecos. Wes suwun ci makidung nying ci ngoren ningkang di pura ketuan ya Ratu Betara. Oh, mau bading gitu, ci mau bading. Bading. Au. Ningkang purwa. Iya. Tahu sih mau bading, no? Nying purwa. Ci mau bading, no? Ningkang, no, mau bading. Purwakaning sing ningkang. Nggih. Nyanan banget. Tulad aja alit-alit mau pelih-pelih kan raga pelih dadi nak tua ya. Ane patut ampura nggih alit-alit nggih. Purwakaning arip terus. Jero, jero cicing majun plastik, jero ci. Majun plastik apa ci macam-macam, Rejang Dewa, Kulingsah, Kerauhan ya gimana? Rejang Dewa, Kerauhan. Rejang Dewa aja 30, Kerauhan 28. Ben dua. Mulih. Belet ben ngruang nak Kerauhan aja liu saja. Gitu, suwarga. Tuh, modern kesenian. Tari Manuk Rawa terkenal. Terkenal. Tari Sekar Ibing. Aja. Sekar Jagat. Liu. Sekar Jepun. Tari Margopati. Margopati. Yudapati. Yudapati. Ngasenpati. Oh. Mara pesu ngesek, sek, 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 sek. Nak gelem to. Tari belibis. Oh, tari belibis. Tari nak sugih-sugih. Oh, tadi to. Mas bilang ngigel belibis kan sugih ya. Ah, to nak palas, kok belibis kéto nak. Tari kijang. Oh, tari kijang tawang cang to. Engkén? Tari kijang né nganggon hélm misi tanduk to tari kijang adané. Tai belék kok tari Bali kok nganggo hélm. Momen apa dah? Galungan adané. Arah. Galungan. Galungan matanduk. Matanduk to. Pelih jumah cang sing tari kijang kéto. Di jumah sing engkén? Nak kéné tari kijang jumah tiang ya Pak, ampura nak. Nak luh anja dasa, muani dasa, pasang-pasangan to mara pesu. Kijang jangi jangger arah kijang jangi jangger. Oh, tari kijang jangi jangger to adané. To jangger adané to. Tapi gendingané kok kijang-kijang. Kéné to kijang-kijang to tari jangger adané to. Tapi demen ya ngigel kéto. Wong to. Apa kita? Kijang jangi jangger aras kijang jangi jangger seria entur arah roti sebilang entut pesu tai. Janggerné bolan siang. Engkén? Mising. Yé. Kecai lu wong. Engkén? Caé, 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 didu, didu, pak, didu, bong, kopyak, yak, kopyak, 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 yak, kopyak, kopyak, sedih kincing, kopyak, abang, cepuk, nyungkling, kitne bolong. Kaya cang bolong, men ci gendingan. Menang daripada empat nyanan ben operasi ya. Ngaé-ngaé, iki sing ada kijang apa, ada jangger begitu. Lebo. Nah. Cilik. Duh, sing nawang nak latihan jangger apa? Latihan jangger, latihan jangger nang ngudiang kadén uling tuni dai grada gruduk kangin kauh memunyi sing nawang unduk ci. Lagu ci bungut ci sebaya bajag ci. Nang engkén to ditu, nang ngudiang to ditu, ha? Aduh, bungut banyak pajak. Yén bawa kéné timbang ngadu-ngadu, bawa anu jelema suud minum né bawa kéto. Nah, nah latihan di banjar kok adu-adu ya. Mulih Cina. Ah, Cina mulih sekarang Cina, ha? Ketagihan kéngkén. Hah? Ketagihan kéngkén. Apa ya? Sing ten beneh. Ci lawan kok. Ayo, ini, betul ke tembok. Sangsot aslinya. Sangsot, sangsot, kok pelita sang aslinya, nah? Serut cang bungut dia, gitu ya. Woi, main bunyi, serut cang bunyi. Oh, naga serut bungut. Ayo. Peletor sang bungut sini, kan? Woi, naga peletor, main peletor, Bi. Ya, paku cang bungut ini. Paku, gitu. Ayo. Main meja, dasnya. Nah, tuan. Nah, apa dong meja? Meja makan apa meja belajar? Meja makan apa meja belajar? Meja makan. Yén meja makan, oh, mau makan meja. Lah meja makan, pang bedak pasang ya. Jak mula seken, cita sing kena pancing ingaté bener. Lho, yén mbok kena cang ujang cang kéto semambuh aja, Ci. Ya, apa dané tandruh aja. Tandruh semambuh. Buat mana semambuh. Uling pidan suba cai ngaturang ayah. Yén mula cai subakti kapining bener, bener uling bo, kena ban cai nginget. Eh, orang nak ibu bener-bener. Petawang Gusti Patih misi ibu, bro. Belakang iban cai, belakang iban cai, gelem mendang. Biasanya aku ngenah cokor itu, jadi hati sandal jepit dia ngenah juga. Ya? Gitu, Gusti Pitah, Gusti Pitah Palu. Ah, ada pitah. Gustinya. Patih. Nah, ceket tinggal mandeg, kan, ya? Repot saja demen. Terus, terus medal Palu. Ah, medal. Mantu, Bang. Risa pemadegan jati. Oh. Dados tabeng wijang niki ring jagat Kediri. Pulang mangap dini di Kediri Raja. Kula ngamargiang ke Dharma. Nah. Oh.